Era jueves por la tarde cuando recibí la llamada, rompiendo la monotonía de mi día como un rayo de sol repentino tras días grises. El nombre de Isla iluminó la pantalla de mi teléfono y me dio un vuelco el corazón. Apreté aceptar y su voz irrumpió en la línea, emocionada, sin aliento, como solía ser cuando me llamaba después de sacar una buena nota en un examen o de que la eligieran para la obra del colegio. Papá, dijo, con la palabra llena de anticipación. ¿Puedes venir a la entrega de premios de mi universidad? Me van a dar un premio gordo. Ya asentía antes de que terminara. Claro, cariño, dije. No me lo perdería por nada del mundo. ¿Por qué no lo haría? Incluso después de todo, después de que Rachel se fuera y se casara con Miles Thorne, el mismo hombre que manejaba mis finanzas, el mismo hombre que me sonreía desde la otra mesa de conferencias mientras probablemente contaba cada centavo que ganaba. Isla siempre había sido mi salvación. No importaba lo que hiciera su madre, no importaba cuántas veces me dijeran que la había perdido por culpa de otro hogar, por la influencia de otro hombre, nunca lo creí. Era mi hija. Mía. Y ningún segundo marido ni casa de lujo en Red Oaks podría cambiar eso. Después de terminar la llamada, me senté en la cocina, con la tenue luz de la tarde filtrándose por las persianas, convirtiendo la habitación en un mosaico de oro y sombras. Me pasé la mano por el pelo, dándome cuenta de lo canoso que se veía ahora, de lo fino que estaba en las puntas. Tenía 53 años, pero hoy me sentía mayor, como si el mundo hubiera cambiado mientras yo permanecía inmóvil. Dejé de pensarlo. La noche de premios de Isla, nada más importaba. Tenía una semana para prepararme. Quería lucir lo mejor posible. No por Rachel, ni mucho menos por Miles, sino por Isla. Por la chica que me llamaba su heroína cuando le enseñé a montar en bici. Por la chica que lloró en mis brazos después de caerse de esa misma bici y rasparse la rodilla. Para la chica que, sin importar la edad que tuviera, siempre sería lo mejor que había hecho en mi vida. Al día siguiente fui a la ciudad, a esa vieja barbería de la calle Main. El olor a loción para después del afeitado y a toallas calientes me invadió en cuanto entré. Un aroma reconfortante que me recordó todas las veces que me había sentado allí antes de entrevistas de trabajo. Graduaciones y, sí, la boda de Rachel. El barbero, Jim, arqueó las cejas al verme. Martín Cla, hace tiempo que no te veo, dijo, mientras me colocaba su bata blanca alrededor del cuello. ¿Qué es esto? Sonreí, aunque no me llegó a los ojos. Mi hija tiene una noche de premios en la universidad, dije, intentando mantener la voz firme. Quiero verme elegante. Jim asintió con complicidad, me peinó hacia atrás y se puso a trabajar. Las tijeras chasqueaban y cortaban, sumiéndose en el ritmo del recuerdo y la promesa. No me miré al espejo. No lo necesitaba. Estaba allí por Isla, por la promesa que me hice hace mucho tiempo de no perderme ningún logro importante. Después del corte de pelo, me detuve en la pequeña floristería de enfrente, la de la pintura verde descascarada y la campana que sonaba al abrir la puerta. La florista, la señora Brenner, me reconoció enseguida. Señor Cla, dijo con voz cálida y un poco curiosa. ¿Qué puedo hacer por usted hoy? Dudé, observando las hileras de flores. Rosas. Lirios. Orquídeas. Demasiado brillantes, demasiado estridentes. Entonces la vi, una rosa blanca en un jarrón sobre el mostrador, elegante y discreta. Esa, dije, señalando. Envuélvemela, por favor. Mientras ataba el tallo con una fina cinta blanca, pensé en la cara de Isla al verme allí, esperándola. Quizás sonreiría como antes. Quizás recordaría que las rosas blancas eran sus favoritas de pequeña. Le pagué a la señora Brenner y me fui. La flor temblaba levemente con la brisa. La noche de la ceremonia llegó más rápido de lo esperado. Lustifiqué mis botas hasta que brillaron, su cuero negro, suave como el cristal. Me puse la camisa azul marino que, según dijo Isla, me hacía parecer un verdadero padre, el que siempre le dibujaba una pequeña sonrisa. Practiqué mi sonrisa frente al espejo, probándola como algo frágil que podría romperse si la apretaba demasiado. Luego guardé la rosa en una cajita y la sostuve como si fuera un salvavidas. Conduje hacia la universidad con serena determinación. Las carreteras me resultaban familiares y a la vez desconocidas bajo el resplandor de las farolas.
El campus bullía con estudiantes en traje de etiqueta, padres con cámaras y programas, risas y música fundiéndose en un tapiz de ruido. Aparqué y me senté un momento en la camioneta, contemplando la rosa blanca. Se sentía más pesado de lo debido, como si cada esperanza, cada sacrificio, cada plegaria silenciosa que había hecho por ella estuviera atado a sus delicados pétalos. Cuando por fin salí, sentí el corazón latir con fuerza en mi pecho. Me alisé la camisa, me arreglé el pelo y entré. El auditorio bullía, lleno de familias, padres orgullosos y graduados nerviosos. Encontré mi asiento cerca del fondo, con la rosa cuidadosamente colocada junto a mí. Busqué a Isla con la mirada, y cuando la vi, con el vestido borgoña que le había regalado la Navidad pasada, su cabello rizado justo como a ella le gustaba. Sentí que algo dentro de mí se aflojaba, como un suspiro que no sabía que estaba conteniendo. Estaba radiante, segura de sí misma, todo lo que esperaba que fuera. La saludé cuando me miró y sonrió, aunque su sonrisa titiló como una vela al viento. Ignoré la opresión en mi pecho. Esta noche era sobre ella. Estaba allí para celebrarla, para demostrarle que, pasara lo que pasara, estaba orgulloso de ella. No sabía, entonces, que la noche terminaría como terminó, que me iría con la rosa aferrada en la mano como un salvavidas. No sabía que todas las risas y los aplausos se desvanecerían en un silencio que resonaría durante días, que conduciría a casa preguntándome dónde me había equivocado, que podría haber hecho de otra manera. Pero mientras estaba allí sentado, esperando a que la llamaran, creí, de verdad creí, que estaba donde debía estar, que mi amor por ella era suficiente, que mi presencia aún significaba algo. No sabía que todo estaba a punto de cambiar. Solo sabía que era su padre y que estaba orgulloso. Y eso, al menos por ese momento, lo era todo. La ceremonia tenía una energía que casi se podía sostener en las manos. Un auditorio repleto de padres orgullosos, cámaras destellando como en una alfombra roja, estudiantes entusiasmados. Encontré mi asiento cerca del pasillo, aferrada a la rosa blanca como un salvavidas, cuyos delicados pétalos ya mostraban signos de desgaste. Sentí un orgullo silencioso que me recorría el pecho, como si cada turno de noche, cada hora extra, cada comida perdida para poder pagar sus clases de ballet me hubieran conducido a este momento. Isla llevaba el vestido burdeos que le regalé por Navidad, de seda y satén, que me había costado más de lo debido. Parecía la mujer que siempre había soñado que llegara a ser. Fuerte, elegante, con esa sonrisa serena que me recordaba los días en que se subía a mi regazo después del colegio y me contaba todos sus secretos. Cuando la llamaron, me quedé de pie sin pensar, aplaudiendo con tanta fuerza que me dolían las palmas de las manos. Sus ojos se encontraron con los míos mientras caminaba hacia el escenario, solo un destello, pero ahí estaba. Creí ver gratitud, orgullo, tal vez incluso amor. Se acercó al micrófono, y el foco la bañó con un brillo cálido que la hacía parecer casi etérea. El público guardó silencio, ese silencio expectante que promete algo grande, algo inolvidable. Me incliné hacia adelante, con la rosa blanca temblando en mi mano. Respiró hondo, como siempre antes de cantar en los recitales escolares. Antes de aceptar este premio, comenzó con voz brillante y segura: quiero honrar a mi papá, Martín Cla, el papá más vergonzoso del mundo. La risa recorrió a la multitud y sentí que se me encogía la espalda. ¿Papá avergonzado? Forcé una sonrisa, mientras mi mente intentaba comprender las palabras. Quizás era una broma, de esas que se hacen para desviar la atención o alegrar el ambiente. Quizás, pero el brillo de sus ojos, como si estuviera involucrada en algo que yo no, me decía que no era tan sencillo. Entonces apareció Miles Thorne, el esposo de mi exesposa, con un traje a medida que probablemente costaba más que mi camioneta entera. Se pavoneó hasta el escenario como si fuera el dueño del lugar, cargando un trofeo de plástico llamativo que parecía sacado de una fiesta de cumpleaños infantil. Oro basura, barato y hueco. El corazón me latía con fuerza. El rostro de Isla se iluminó y chocó los 5 con él, allí mismo en el escenario, delante de todos. Le quitó el trofeo de las manos, lo levantó en alto como si fuera la antorcha olímpica y le guiñó un ojo a Aresiel, sentada en primera fila con los brazos cruzados como una reina contemplando su reino. La risa me envolvió, una marea que subía y subía hasta estrellarse contra mi cabeza. Sentí un nudo en el pecho. Sentí como si me hubieran dado un martillazo.
Sin aviso. Sin piedad. Miré a mi alrededor, esperando que alguien, cualquiera, viera lo que estaba pasando. Pero nadie lo hizo. Estaban demasiado ocupados riéndose, demasiado ocupados viviendo en un mundo donde los padres como yo eran el chiste. Me quedé allí, con la rosa blanca repentinamente tan pesada que pensé que se rompería en mi mano. No sabía qué hacer con él, así que lo apreté contra mi pecho, como si pudiera contenerme. Mis piernas se movieron antes de que mi mente pudiera reaccionar, llevándome por el pasillo, hacia la puerta, hacia la noche. No miré atrás. No pude. Cada paso se sentía como una traición al hombre que tanto me esforcé por ser, el padre que nunca se perdía un cumpleaños, que presenciaba interminables recitales de baile, que le enseñó a conducir incluso cuando me aterrorizaba. Cada recuerdo de su mano en la mía, de su voz en mi oído diciéndome, «Te quiero, papá», se sentía como una mentira que me había dicho para seguir adelante. El aire nocturno era fresco y penetrante, y lo inhalé como si me hubiera ahogado en ese auditorio. Caminé más rápido, y luego más rápido aún, hasta que el ruido de la multitud se desvaneció en un rugido sordo detrás de mí. Mi camioneta estaba en el estacionamiento, con la pintura desconchada y descolorida, pero confiable, como yo, supongo. La abrí con manos temblorosas, me senté al volante y me quedé mirando la rosa blanca en el asiento a mi lado. Ahora parecía marchita, con los pétalos magullados por haberla sujetado con demasiada fuerza. Pensé en tirarla, pero no pude. Sentía que era lo único que aún me conectaba con ella. El reloj del tablero marcaba las 9:18. Debería haberme tomado fotos con ella, abrazarla, decirle lo orgulloso que estaba. En cambio, estaba sentado solo en la oscuridad, escuchando el eco de su risa con ese hombre. Apoyé la cabeza en el volante y dejé que el motor zumbara bajo mí, un ritmo bajo y constante que me recordaba que seguía viva. Sentía la opresión en la garganta, el escozor en las comisuras de los ojos. Pero no lloraría. No aquí. No ahora. Llorar era como rendirme, y ya me había rendido demasiado. Le había dado todo. Mi tiempo. Mi amor. Mi paciencia. Y en ese instante, lo había echado todo a perder por una risa barata, por un hombre que jamás le vendó las rodillas raspadas ni se quedó despierto hasta tarde ayudándola con la tarea. La noche se extendía a mi alrededor, silenciosa e implacable. Giré la llave, el motor rugió al arrancar, y salí del estacionamiento sin mirar atrás, al edificio que me acababa de partir en dos. Las calles estaban vacías, las farolas proyectaban largas sombras que se parecían demasiado a recuerdos. Conduje con la radio apagada. El zumbido de los neumáticos sobre el asfalto era el único sonido que podía soportar. Tenía las manos apretadas al volante, con los nudillos blancos, pero no podía relajarme. Cada vez que cerraba los ojos, veía la cara de Isla, como le había guiñado el ojo a Aresiel, como le había chocado los 5 a ese hombre como si fuera el héroe de la noche, como si fuera el padre que importaba. Para cuando llegué a casa, la rosa blanca no era más que un objeto triste y arrugado en el asiento del copiloto. Lo recogí, sentí como los pétalos se desmoronaban entre mis dedos y lo apreté contra mis labios, recordando el olor del cabello de Isla cuando era niña, a jabón y sol. Quería recuperarlo. La quería de vuelta. Pero no pude obligarla a verme. No pude hacerle entender que el amor no era broma, que el corazón de un padre no era un trofeo para entregar al mejor postor. Salí de la camioneta, con el aire de la noche azotándome las mejillas, y caminé hacia mi casa. La luz del porche proyectaba un tenue resplandor sobre el felpudo de bienvenida, el que me había pintado en segundo de primaria con monigotes tomados de la mano. Hice una pausa, con el pecho apretado, y pensé en el hombre que había sido todos estos años, el hombre que se había desvivido por ser todo lo que ella necesitaba. Y me pregunté si, en algún momento, me había vuelto demasiado fácil de reemplazar. Aparqué mi camioneta al otro lado del aparcamiento, medio escondida bajo el resplandor amarillento de una farola que zumbaba como un insecto furioso. La rosa blanca yacía en el asiento a mi lado, con los pétalos magullados y caídos, el tallo doblado por la fuerza con la que la había agarrado. La miré fijamente, esa cosa delicada que se suponía simbolizaba todo lo que sentía, orgullo, amor, apoyo incondicional, y ahora solo representaba lo que había perdido. Pensé en la risa de Isla mientras chocaba las 5 con miles en ese escenario. La forma en que lo dejó deslizarse en el espacio,
Me pasaría toda la vida construyéndolo, como si no significara nada, como si yo no significara nada. Mi pecho se encogió hasta que apenas pude respirar. A través del parabrisas, las puertas de cristal del auditorio brillaban con el último destello de la celebración de la noche. Los padres reunían a sus hijos, abrazados por los hombros, y las risas resonaban en el suelo de cemento. Algunos llevaban globos, otros ramos de flores, todos con la misma sonrisa que yo esperaba tener esta noche. Los observaba como un fantasma asomado a una vida que ya no era mía. Los trofeos que portaban podían ser de plástico barato, pero el orgullo en sus ojos era real, inquebrantable. Me preguntaba cuándo se me había escapado ese orgullo, cuando Isla había dejado de verme como el padre que la ayudaría en su caída y había empezado a verme como el broche de oro de su nueva vida. Volví a mirar la rosa, cuyos pétalos blancos palidecían bajo la intensa luz del techo. Lo recogí, recorriendo con los dedos los bordes magullados, recordando lo orgullosa que me sentí al comprarlo. Un simple gesto. Una flor, porque era todo lo que podía permitirme después de pagar las cuentas. Pero significaba algo. Al menos lo había sido, antes de esta noche. Antes de verla compartir escenario con un hombre que una vez me sonrió desde el otro lado de un escritorio de caoba y me llamó amigo, mientras planeaba arrebatarle todo lo que importaba. Recordé cómo Resiel me decía que era demasiado blando, demasiado generoso. Martín, das demasiado, decía, con ese tamaño exasperado que había perfeccionado con los años. Y quizá tenía razón. Quizás había dado tanto que ya no quedaba nada a lo que aferrarme. Le di vueltas a la rosa, pensando en los almuerzos que le preparaba a Isla cuando estaba en primaria. Sándwiches de jamón y queso, una notita garabateada en una servilleta diciéndole que era inteligente y valiente. Pensé en las horas que pasaría en gimnasios fríos, viéndola esforzarse en los entrenamientos de voleibol a pesar de que odiaba los deportes. Como me quedé despierto hasta tarde ayudándola a ensayar diálogos para las obras escolares cuando se le trababan los diálogos, con los ojos abiertos por el pánico. Cada recuerdo se reproducía como una película en el parabrisas roto, cada escena más nítida que la anterior. Había estado ahí en cada paso, cada rodilla raspada, cada desamor. Y ahora solo tenía esta flor moribunda y mi reflejo en el cristal, más viejo, más cansado y más solo de lo que jamás hubiera creído posible. Bajé de la camioneta, el aire nocturno era tan frío que me hería las mejillas, y me paré en el pavimento agrietado. La flor temblaba en mi mano, frágil y rota, tal como me sentía. Di unos pasos hacia el auditorio, atraído por la luz y las risas que se oían cada vez que se abría la puerta. Apareció un padre, con el brazo sobre los hombros de su hija, con el orgullo brillando en sus ojos como un faro. Tenía más o menos la edad de Isla, y llevaba el pelo recogido en una coleta que se movía al caminar. Los observé, la forma en que ella se inclinaba hacia él, la forma en que él la miraba como si fuera lo mejor que había hecho en su vida. Me dolía el pecho con un anhelo tan profundo que pensé que me aplastaría. Me quedé allí, con la rosa resbalándose de mi mano, y la vi caer al cemento con un golpe sordo, casi inaudible. Aterrizó torpemente, con los pétalos doblados bajo el peso de su propio tallo, una sola flor blanca contra el suelo frío y gris. La miré fijamente, inmóvil, como si contuviera todas las respuestas que había estado buscando. Pero no era así. Era solo una flor, tan frágil como el vínculo al que había intentado aferrarme, tan frágil como la confianza, tan delicada como el amor. Los recuerdos me inundaron. Isla a los 6 años, de pie en un escenario de madera con alas de cartulina pegadas a la espalda, buscando mi rostro entre la multitud. Me encontró en la tercera fila, saludando como una tonta, con lágrimas en los ojos porque había superado la tartamudez que llevaba como una carga. A los 12 años, se sentó conmigo en la sala de espera del hospital cuando necesité una apendicectomía de emergencia, sujetándome la mano con una fuerza que desmentía su tamaño. A los 16, vino a mí, con lágrimas en el maquillaje, porque su primer novio le había roto el corazón. La había sostenido en todo momento, una constante en un mundo en constante cambio. Ahora, era yo quien permanecía solo, contemplando una rosa en el cemento mientras ella celebraba con un hombre que nunca la había visto en su punto más débil, nunca la había sostenido en sus desamores, nunca le había vendado las rodillas raspadas. Apreté los puños a los costados, pero no sentía ira, solo un vacío tan profundo que amenazaba con tragarme por completo. No supe cuándo había ocurrido el cambio,
Cuando la risa de Isla había pasado de ser la melodía de mi vida al sonido más profundo. Quizás fue el día en que Rachel se volvió a casar. Quizás fueron los años que pasé intentando reconciliarme con un mundo que había cambiado sin preguntarme. Me agaché y recogí la rosa, con sus pétalos magullados, pero aún hermosos en un silencio serena. La apreté contra mi pecho, sintiendo las espinas clavarse en mi palma, un recordatorio de que incluso las cosas más delicadas pueden doler. Miré hacia el auditorio una última vez. El resplandor de la señal de salida proyectaba un halo rojo contra el cristal. Dentro, aún resonaban risas, el sonido de la nueva vida de Isla desplegándose sin mí. Ya no pertenecía allí. No era el padre que ella necesitaba esta noche. Quizás nunca lo había sido. Me di la vuelta y caminé de vuelta a mi camioneta, con la rosa aferrada en la mano como un salvavidas. Me deslicé al volante, con el asiento frío y desgastado, y miré por el parabrisas. El mundo se sentía demasiado grande, demasiado ruidoso, y por primera vez, me pregunté si me había equivocado todos estos años, si el amor solo nunca era suficiente. No arranqué el motor. Me senté en la oscuridad, el silencio me oprimió como una confesión. Sin música. Sin lágrimas. Solo el sonido de mi propia respiración y el peso de todo lo que había dado y todo lo que había perdido. La rosa yacía en el salpicadero, sus pétalos temblando con cada exhalación. No necesitaba un trofeo para saber lo que había sido en Isla. Pero tal vez, solo tal vez, necesitaba saber lo que era para mí mismo. A la mañana siguiente, me desperté antes del amanecer, con un dolor intenso en el pecho. No había podido dormir con facilidad. Cada vez que cerraba los ojos, veía a Isla de pie en el escenario. La veía celebrar los 5 kilómetros y agitar ese trofeo de plástico barato como si fuera la cima de sus logros. Vi la risa, las sonrisas, como le guiñó el ojo a Rachel. Se repitió en bucle tras mis párpados hasta que no pude soportarlo más. Me levanté, preparé una cafetera con sabor a arrepentimiento quemado y me quedé mirando el vapor que salía de la taza como un fantasma de todas las conversaciones que nunca habíamos tenido. La casa estaba demasiado silenciosa. Ni risas. Ni pasos. Solo yo en el silencio. Mi teléfono vibró en el mostrador, iluminándose con el nombre de Isla. El corazón me dio un vuelco, pero lo dejé sonar. No me atreví a recogerlo. Todavía no. No después de anoche. La pantalla brillaba intensamente en la cocina en penumbra. Cada una era un recordatorio del puente que nos unía. Papá, por favor, llámame. No pensé que te haría daño. Era solo una broma. Cada mensaje era como un ladrillo en el muro que había pasado toda la vida intentando evitar que se levantara. Entre nosotros. Siempre creí que podía contenerlo. Que ese amor bastaría para derribar cualquier barrera, cualquier malentendido. Pero esta vez, sentí que se me había acabado el cemento. Tomé un sorbo del café amargo y miré por la ventana el jardín delantero, con el césped seco y quebradizo tras semanas de abandono. El columpio que le había construido cuando tenía 8 años seguía allí, oxidado, con la pintura desconchada como un recuerdo. Se pasaba horas en ese columpio, moviendo las piernas hasta que su cabello ondeaba tras ella como una bandera de desafío. Se había reído entonces, un sonido que me llenaba de orgullo cada vez. Aún podía oírla si me esforzaba lo suficiente, esa alegría pura. Ahora, solo oía el eco de esa risa dirigida contra mí, un arma que nunca pensé que usaría. El teléfono volvió a vibrar, como si intentara volver a mi vida. Otro mensaje de Isla. Papá, por favor. No lo decía en serio. Esta vez lo cogí, con el pulgar sobre la pantalla, listo para responder, listo para perdonar, listo para abrazarla como lo había hecho 1000 veces. Pero mis dedos no se movían. No pude escribir ni una sola palabra. Mi mente era un mar de pensamientos y recuerdos, enredados con el sonido de su voz y la imagen de su mano abofeteándola de miles frente a esa multitud. Dejé el teléfono y lo aparté como si fuera a morderme. En la sala, la taza que me había hecho en 2º grado reposaba sobre la repisa de la chimenea. Una pieza de cerámica torcida con la palabra mejor papá escrita con letras temblorosas. La conservé en cada mudanza, cada trabajo, cada desamor. Incluso la volví a pegar cuando se quebró durante el divorcio. Lo recogí ahora, recorriendo las pequeñas huellas en el esmalte,
recordando cómo me lo regaló el Día del Padre con una sonrisa que eclipsaba al sol. Significaba todo para mí. Hacía que cada sacrificio valiera la pena. Ahora lo sentía como una reliquia de una vida que se me había escapado de las manos. Me preguntaba dónde me había equivocado. Había sido demasiado fácil de manipular, demasiado dispuesto a corregir cada error que cometía, demasiado rápido para perdonar. ¿Le había enseñado que el amor es incondicional, sin importar lo que hiciera o a quien lastimara? Tal vez sí. Quizás le había enseñado que siempre estaría ahí, que siempre contestaría al teléfono, que por muy profunda que fuera la herida, siempre estaría esperando con una venda. Y quizás por eso le resultó tan fácil reírse de mí en aquel escenario. Quitarle ese trofeo a miles como si fuera un premio que se había ganado en lugar de un chiste barato a mi costa. El teléfono volvió a vibrar, y la pantalla se iluminó con otro mensaje. Por favor, papá. Era solo una broma. Esta vez lo entendí, con el pulgar sobre la respuesta. Pensé en cuántas veces la había consolado después de un mal día, cuántas veces me había quedado despierto con ella cuando las pesadillas la mantenían despierta, cuántas veces le había dicho que los chistes solo eran graciosos si todos se reían. Quería decirle que esta vez no me reía. Quería decirle que esta vez me dolía demasiado fingir que estaba bien. Pero no me salían las palabras. Volví a dejar el teléfono, esta vez boca abajo, como si eso impidiera que los mensajes se filtraran por las grietas de mi armadura. Me quedé allí un buen rato, mirando la taza y el teléfono, el vapor de mi café se había enfriado hacía rato. La casa parecía una tumba, cada sombra un recordatorio de la vida que había construido para ella. Una vida que dejó atrás en el momento en que decidió compartir ese escenario con un hombre que nunca la conoció, como yo. Pensé en llamarla de vuelta. Pensé en ir a su apartamento y tocar a su puerta, como tantas veces cuando era más pequeña y no podía dormir. Pero entonces recordé la risa en sus ojos al mirar a Miles, como le guiñó el ojo a Areshel como si fueran un equipo y yo fuera la forastera. Siempre temí que ese día llegara. El día en que sería la forastera en la vida de mi hija. Simplemente no pensé que dolería tanto. El teléfono volvió a sonar. Lo ignoré. No podía hacerlo. Todavía no. Quizás nunca. Siempre me había considerado el padre que lo dejaría todo por ella, que se arrastraría entre cristales rotos solo para hacerla sonreír. Pero anoche me demostró que a veces el amor no basta. A veces el amor era el chiste. Y yo ya no podía ser el chiste. Dejé la taza sobre la repisa y me acerqué a la ventana, mirando el columpio del jardín. El viento hacía crujir las cadenas oxidadas, un sonido solitario que me llegaba a los huesos. Pensé en todas las veces que la había empujado en ese columpio, su risa resonando por el patio como una promesa. Pensé en la niña que corría hacia mí con las rodillas raspadas y un sinfín de preguntas. Y me pregunté si aún estaría allí, en algún lugar, enterrada bajo la joven que había estado en ese escenario con un trofeo en la mano y una sonrisa en los ojos. Cerré los ojos y dejé que el silencio me llenara. El teléfono volvió a vibrar, pero no me moví. Lo dejé sonar, lo dejé vibrar sobre la encimera, lo dejé desvanecerse en el fondo como todas las promesas que me hice y que no pude cumplir. Me quedé allí, solo en mi cocina, sosteniendo los pedazos de una vida que ya no estaba seguro de reconocer. Y en ese silencio, me pregunté si se suponía que el amor debía doler tanto, o si este era el precio de ser un padre que amó demasiado y se perdió en el camino. Eran las 8:12 de la mañana cuando oí que llamaban. 3 golpes cortos, vacilantes, desiguales, como si quien estuviera al otro lado no quisiera estar allí, como yo no quisiera abrir. Estaba sentada a la mesa de la cocina, mirando la taza que me había hecho en segundo de primaria, la del asa torcida y las palabras, mejor papá, pintadas en azul, que hacía tiempo que se habían desvanecido. Mi café se había enfriado hacía horas. El teléfono seguía en la encimera, en silencio, pero su pantalla estaba llena de mensajes sin contestar de Isla. No había podido mirarlos desde aquella primera mañana. Simplemente las había dejado acumularse como facturas sin abrir, recordatorios de una deuda que ya no estaba segura de poder pagar. Volvieron a llamar, esta vez un poco más fuerte, y sentí una opresión en el pecho. Una parte de mí quería fingir que no estaba en casa, dejarla en el porche preguntándose dónde había ido, dejarla sentir lo que yo había sentido sentada en ese auditorio, invisible y sin invitación a la vida que ella había elegido.
Pero otra parte de mí, más vieja, desgastada, aún cosida por los hilos de 1000 noches de insomnio, fiestas de cumpleaños y rodillas raspadas, me hizo levantarme. Me pasé una mano por la mandíbula sin afeitar, respiré hondo y abrí la puerta. Isla estaba allí, sin parecerse en nada a la chica del escenario. Su cabello estaba enredado, recogido en una coleta desordenada que ni siquiera intentaba disimular sus ojeras. Llevaba el mismo vestido burdeos de aquella noche, ahora arrugado y manchado, como si hubiera estado durmiendo con el puesto, o como si no hubiera dormido en absoluto. Apretaba un papel arrugado en la mano, los nudillos se le pusieron blancos al sujetarlo. Parecía pequeña, como solía ser después de una pesadilla, parada en la puerta de mi habitación con lágrimas en los ojos. «Papá», dijo con voz ronca e insegura. «Me están desalojando». Me tendió el papel como si fuera la prueba de que no se lo estaba inventando. Le temblaban las manos al tomarlo. Lo desdoblé lentamente, el papel estaba fino y desgastado por haberlo doblado y desdoblado tantas veces. 3 meses de alquiler sin pagar, decía el aviso. Última advertencia. Fecha de desalojo, dentro de 2 días. Sentí un dolor agudo y frío en el pecho. Mi mente buscaba explicaciones a toda prisa. ¿Cómo podía estar en esa situación? ¿Dónde estaba Miles ahora? ¿Dónde estaba Rachel? Toda esa gente que tan pronto la había acompañado en el escenario, ¿dónde estaban ahora que las luces se habían atenuado y las risas se habían apagado? Estaba llorando, con lágrimas que le corrían el rímel por las mejillas y regueros negros que me recordaban demasiado a las veces que acudía a mí con las rodillas raspadas y el corazón roto. «Por favor», susurró, con una voz tan baja que casi no pude oírla. «No sé a dónde más ir». Tenía los ojos rojos, abiertos, desesperados. Me miró como si fuera el único salvavidas en un mar que se había vuelto contra ella. Y quizá lo era. Mi instinto me gritaba que la ayudara. Todo instinto que había perfeccionado durante años de trasnochar, pagar horas extras y saltarme comidas, para asegurarme de que ella siempre tuviera suficiente, cobró vida. Pero algo más profundo, algo que sentía como una pequeña llama que había estado protegiendo del viento, me contuvo. Un recuerdo me destelló, su risa en ese escenario, la forma en que miró a Miles, la forma en que me atravesó con la mirada, el trofeo que le entregó como una corona que se había ganado, la forma en que convirtió mi amor en el chiste de su discurso de aceptación. Sentí un temblor en la mano al sostener el aviso, el papel era suave como una guadaña, pero pesado como una piedra. La miré de verdad. La forma en que sus ojos se movían rápidamente, incapaces de encontrar los míos. La forma en que sus labios se apretaban como si se estuviera tragando otra disculpa. Y me di cuenta de que cada vez que ella venía a mí así, yo le abría la puerta. Cada vez, la dejaba entrar. Cada vez, arreglaba los agujeros en su vida para que pudiera salir limpia. Y cada vez, creía que el amor era suficiente para hacerle entender cuánto había trabajado, cuánto había dado, cuánto la había amado. «Por favor, papá», repitió, con la voz quebrada. Pensé en todas las veces que le había dado sin rechistar, en los años en que fui la persona confiable, la persona segura, la que ella sabía que la sostendría sin importar lo bajo que cayera. Pensé en cómo se rió con Miles en ese escenario, como si yo no fuera más que una ocurrencia tardía. Y comprendí que amarla no significaba dejar que me pisoteara. Amarla no significaba sacrificarme cada vez que tropezara. Respiré hondo, sintiendo el papel temblar en mi mano. La miré a los ojos, esos mismos ojos que se iluminaban cuando la sorprendía en las obras de teatro, los mismos ojos que me miraban como si yo fuera el único héroe. Y dije, lo pensaré. Se quedó boquiabierta, como si ni siquiera hubiera considerado que yo pudiera decir que no. Como si nunca se le hubiera ocurrido que mi amor tenía límites, que mi perdón no era un pozo sin fondo del que pudiera echar mano cuando quisiera. «Papá», susurró, con lágrimas brotando de nuevo, pero no podía dejar que me destrozaran esta vez. «Por favor». Negué con la cabeza lentamente, sintiendo el peso de cada sacrificio que había hecho. Todas las noches, me quedaba despierto preocupándome por ella. Cada vez, me permitía creer que amar significaba decir siempre que sí. «Lo pensaré», repetí, esta vez con una firmeza que me sorprendió incluso a mí. Entonces hice algo que nunca antes había hecho. Retrocedí lo justo para que la puerta se cerrara entre nosotros.
El pestillo encajó como la última pieza de un rompecabezas que no sabía que había estado armando durante todos estos años. Por primera vez en su vida, y quizá en la mía, no abrí la puerta del todo. No la rescaté. No la dejé entrar y reorganizar mi vida como si fuera suya y pudiera hacer con ella lo que quisiera. Me quedé de mi lado del umbral, y ella del suyo, y la distancia entre nosotras se sintió como la más auténtica que jamás había conocido. Apoyé la frente en la puerta mientras sus pasos se perdían en los escalones del porche. Me dolía el pecho, la mano aún me temblaba por el esfuerzo que me había costado trazar esa línea. Pero bajo el dolor, bajo el viejo instinto de correr tras ella, de que todo se arreglara, había algo más, una voz tranquila y decidida que susurraba: hiciste lo correcto. Siempre había creído que ser padre significaba sacrificarlo todo, pero quizá también significaba saber cuándo dejarlos valerse por sí mismos. Quizá significaba dejarlos sentir el viento frío que ellos mismos habían creado, solo para que finalmente comprendieran lo que significaba estar cálidos. El sol ya estaba alto cuando llegué a la casa de la anciana. Había empezado a arreglar su cerca hacía una semana, a $10 la hora, en efectivo. No es que necesitara el dinero tanto como el trabajo. Necesitaba el ritmo, la sensación de la madera bajo las manos, el sonido de los clavos clavándose. La cerca estaba desgastada y medio derrumbada en algunos puntos, una metáfora perfecta de cómo me sentía en esos días. Las tablas se hundían como huesos cansados, grises y quebradizas, igual que mi corazón desde la noche de la ceremonia de premios. Llevé las herramientas de mi camioneta, un martillo, una caja de clavos, un nivel, todo lo necesario para que algo roto volviera a levantarse. Los dejé sobre el césped y respiré hondo el aire matutino. Olía a serrín y sol, a posibilidad. Cerré los ojos y dejé que el calor me inundara, expulsando el frío que se había instalado en mi pecho desde la traición de Isla. Martillo. Clavo. Repetir. Eso era todo lo que necesitaba. Una tabla a la vez, un clavo a la vez. Me había pasado la vida trabajando para otros, arreglando lo que estaba roto. En casa, era el fregadero que goteaba. En el trabajo, los problemas con la nómina y los déficit presupuestarios. Para Isla, siempre había sido ella. Cada vez que tropezó, con malas notas, audiciones fallidas, desamores. Yo había estado ahí con el martillo y los clavos, remendándola, apoyándola para que pudiera volver a levantarse. Me sentía orgulloso de eso. Creía que eso era lo que un padre debía hacer. Pero allí, de pie bajo el sol de la mañana, con el sudor corriéndole por el cuello, me preguntaba si le había hecho un flaco favor. Quizás al estar siempre ahí, al allanarle el camino, le había enseñado que mi amor era incondicional en el peor sentido, que podía pisotearlo y yo volvería por más. El martillo se detuvo a mitad de golpe, y la comprensión me golpeó más fuerte que cualquier clavo que hubiera clavado en esta valla. Isla había acudido a mí ayer, cansada, desesperada, rota de un modo que ni siquiera entendía. Y yo había puesto punto final. Dije, lo pensaré, y cerré la puerta. Y sentí que algo dentro de mí había cambiado. No porque quisiera hacerle daño, sino porque no podía seguir permitiéndole que me hiciera daño. Me dolía el corazón al recordar sus lágrimas, al ver cómo se le quebraba la voz, pero sabía que había hecho lo correcto. Por ella. Por mí. Por lo que quedaba de nosotros. El martillo recuperó su ritmo. Clavo. Tabla. Clavo. Tabla. Con cada golpe, el dolor en mi pecho disminuía un poco. El sudor me picaba en los ojos, y lo dejé. Dejé que me recordara que estaba viva, que aún era capaz de construir algo, aunque no fuera una relación perfecta con mi hija. Quizás ese era el problema. Quizás había estado intentando construir algo que no me correspondía, tapando agujeros que ella nunca me había pedido que arreglara. Para cuando el sol empezó a ocultarse en el horizonte, la cerca ya estaba erguida y alta de nuevo. Las tablas eran ásperas, aunque irregulares en algunos puntos, pero resistentes. Me sequé la frente con el dorso de la mano y admiré la obra. No era bonita, pero aguantaría. Me pregunté si así era como se veía mi amor para Islay. Áspero, desigual, pero lo suficientemente fuerte como para mantener a raya lo peor del mundo. Mientras recogía mis herramientas, el silencio volvió a instalarse.
Ese tipo de silencio que deja espacio para que se cuelen voces, la voz de la duda, la voz del arrepentimiento, la voz que siempre me preguntaba si había hecho lo suficiente. Pero entonces otra voz, más tranquila y firme, se alzó en mí. La que había encontrado su fuerza en el chasquido del martillo y el ritmo constante de los clavos. La que había susurrado, trazaste una línea. Y no pasa nada. Cuando llegué a casa, el sol estaba bajo y el cielo estaba teñido de púrpura y naranja. Pensé en sentarme en el porche, beber un vaso de agua y ver cómo caía la noche. Pero al llegar a la entrada, la vi a ella, Islay, sentada en los escalones como de pequeña, esperándome a que llegara del trabajo. Ahora parecía más pequeña, acurrucada, con los brazos abrazando sus rodillas. Salí de la camioneta lentamente, con las herramientas resonando en la parte trasera. Mis botas crujieron sobre la grava, ruidosamente en la tranquila noche. Me miró, estaba hinchado de tanto llorar, con el pelo enredado. Papá, dijo con la voz entrecortada. Lo siento. Era solo una broma. No quise hacerte daño. Dejé caer mi bolsa de herramientas junto a los escalones, su peso resonó como un mazo. Quise correr hacia ella, levantarla y decirle que estaba bien, que lo arreglaría, que la arreglaría. Pero no pude. Esta vez no. Me senté en el escalón, a unos 60 centímetros de distancia, y apoyé los codos en las rodillas. La miré de verdad, como la luz del atardecer iluminaba su cabello, como le temblaban las manos en el regazo. No era broma para mí, dije en voz baja. Mi voz sonaba cansada, más vieja de lo que me sentía. Fue una traición. Parpadeó, con lágrimas en los ojos. No lo decía en serio. ¿Solo estaba? Negué con la cabeza. Solo intentabas hacer reír a la gente. Lo entiendo. Pero me costó caro. Y no puedo fingir que no. Abrió la boca, la cerró y se secó las lágrimas con el dorso de la mano. No lo sabía, susurró. No pensé, esa es la cuestión, dije, interrumpiéndola con suavidad. No pensaste. No sobre mí. No sobre lo que significaba estar en ese escenario con él. No sobre cómo se sentía verte entregarle el trofeo como si se lo hubiera ganado. Apartó la mirada, con la barbilla temblorosa. Lo siento, repitió, pero sonó pequeño, hueco. Asentí, con la mirada fija en el horizonte. Sé que lo eres. Pero disculparse no cambia lo que pasó. No deshace la decisión que tomaste. Se volvió hacia mí con desesperación. No podemos simplemente. ¿No puedes simplemente? Solté un suspiro lento, de esos que sentía que me arrancaban el corazón. No puedo arreglar esto por ti, dije. Me he pasado la vida arreglándotelo todo. Pero esto, tienes que arreglarlo. Su rostro se arrugó, las lágrimas caían rápidamente. Papá, por favor. Extendí la mano y la puse en el hombro, solo por un segundo, solo para hacerle saber que el amor seguía ahí. Pero ya no iba a hacer todo el trabajo. Te amo, dije. Pero no dejaré que me uses de vendaje esta vez. Sus hombros se estremecieron con sollozos, y me puse de pie, recogiendo mi bolsa de herramientas. Estaré adentro, dije. Cuando estés lista para hablar, habla de verdad. Estaré aquí. Subí los escalones, cada uno cargado con el peso de los años que la había llevado en brazos. En la puerta, me detuve y la miré. Seguía llorando, aún pequeña. Pero no estaba rota. Y por primera vez en mucho tiempo, yo tampoco. El cielo se oscurecía cuando la voz de Isla atravesó la puerta mosquitera, aguda y acusadora, como una cuchilla que daba en el blanco sin previo aviso. Acababa de sentarme en el porche, con una taza de café tibio entre las palmas de las manos, y el sudor del día aún se me pegaba a la piel como una segunda capa de arrepentimiento. El sol se había ocultado tras las colinas, dejando el jardín en una neblina púrpura y gris. Se levantó un viento que hacía crujir las hojas secas acumuladas en rincones que ya no me molestaba en limpiar. ¿De verdad vas a dejar que lo pierda todo? La voz de Isla era débil, quebrada por una desesperación que me resultaba demasiado familiar. No giré la cabeza de inmediato. Me quedé mirando el columpio, el que le había construido a los 8 años, y sentí el dolor de los recuerdos, tan preciados y dolorosos a la vez.
Cruzó el porche como una exhalación, con pasos demasiado fuertes y rápidos. Se paró frente a mí, con los brazos cruzados, el pelo alborotado y los ojos enrojecidos. «Papá», espetó, con palabras tan cargadas que parecían una maldición. «Soy tu hija, ¿y te vas a quedar aquí sentada sin hacer nada?». Levanté la vista lentamente, mirándola a los ojos con una firmeza que desconocía. «Me perdiste», dije con voz tranquila pero firme. «En el momento en que te reíste con el hombre que me reemplazó, se quedó boquiabierta, un pequeño y herido, escapando como el último aliento de un ser moribundo. Intentó recuperarse, alzando la voz. Era solo una broma, un momento, lo estás exagerando». Negué con la cabeza. «No», dije, «no era solo una broma, eras tú quien lo elegía a él en vez de a mí. Eras tú quien le demostraba al mundo quién importaba más». Se le llenaron los ojos de lágrimas, pero la secó con rabia, como si estuviera enfadada con ellas por traicionarla. «No quise saberlo», susurró con voz temblorosa. «No lo sabía, esa es la cuestión», dije, inclinándome hacia adelante. «No lo sabías porque nunca tuviste que saberlo. Siempre limpié tus desastres. Siempre te perdoné. Siempre te levanté sin importar cuán fuerte te cayeras». Abrió la boca para discutir, pero levanté la mano y el café se derramó un poco en la taza. «Esta vez, Isla, tienes que recuperarte. Esta vez, tienes que afrontar lo que hiciste, porque no puedo seguir siendo yo quien te pille». Sus lágrimas caían libremente ahora, deslizándose por sus mejillas y enganchándose en el cuello de su sudadera. Se parecía tanto a la niña que solía acurrucarse a mi lado en el sofá, pequeña y confiada, que me oprimía el pecho. Pero no podía dejar que esa imagen me ablandara. «Ahora no». «Me odias», dijo con voz entrecortada, con la voz quebrada. Negué con la cabeza, lenta y deliberadamente. «No», dije, «te amo más de lo que jamás sabrás, pero no dejaré que sigas haciéndome daño. No dejaré que sigas usando mi amor como red de seguridad cada vez que decidas quemar un puente». Su boca tembló, las palabras pugnaban por nacer y morían con la misma rapidez. «No sé qué hacer», susurró. «Pues averígualo», dije. Mi voz era firme como una roca, porque eso es lo que hacen los adultos, Isla. Lo resuelven y viven con las consecuencias. Un silencio denso y pesado se apoderó de nosotros. El único sonido era el viento que sacudía la puerta mosquitera suelta y el suave zumbido de la luz del porche. Me miró fijamente, buscando con la mirada al hombre que siempre se había rendido. El hombre que siempre encontraba la manera de que todo estuviera bien. Yo no era él esta noche. Esta noche era el padre que finalmente puso el límite, el hombre que había aprendido a las malas que amar a alguien no significaba salvarlo de sí mismo. «Por favor», dijo una última vez, con la voz tan suave que apenas se oía. Suspiré, con la respiración pesada en el pecho. «Lo siento», dije, y lo decía en serio. «Pero este es tu fuego, no el mío, el que debes apagar». Me miró fijamente, sin pestañear, mientras las lágrimas se secaban en sus mejillas. Y en ese silencio, vi la distancia que nos separaba, años de amor, años de risas, años de todo lo que habíamos construido juntos. Y entonces el crujido, el cambio, el momento en que una hija se da cuenta de que su padre no es invencible. Se dio la vuelta, con los hombros temblorosos. «Te odio», espetó, pero sonaba más como si odiara la situación, o tal vez incluso a sí misma. Asentí, tomando un sorbo del café que se había enfriado y amargo. «Entonces quizá ese odio te enseñe más que mi ayuda», dije en voz baja. Ella se estremeció, pero no me arrepentí. No pude. Porque en ese momento me di cuenta de que a veces el amor no se trata de proteger a alguien del dolor. A veces el amor se trata de dejarles sentir el ardor, para que entiendan el precio de encender la cerilla. No dijo nada más. Se quedó allí un momento más, como si quisiera encontrar otra excusa, otra perspectiva, pero no quedaba nada. Se dio la vuelta y bajó las escaleras, sus pasos se desvanecieron en la noche como el eco de una vida que se había vuelto demasiado pesada para nosotros dos. Me quedé allí sentado, mirando fijamente la oscuridad, con la taza de café caliente en las manos, pero sin ofrecerme ningún consuelo. La casa se sentía vacía detrás de mí, el silencio me oprimiendo como una confesión. Pero no me arrepentía. Por primera vez, sentí que había hecho lo correcto, no lo fácil,
no lo que la habría hecho volver a amarme en ese momento, sino lo correcto. Pensé en todas las veces que había apagado sus fuegos, todas las veces que la había protegido de lo peor del mundo. Y me di cuenta de que tal vez ese era el problema. Quizás la había protegido tanto que había olvidado cómo valerse por sí misma. Quizás la había amado tanto que había olvidado cómo amarse a sí misma. Así que me quedé allí sentado, con la noche arrastrándose a mi alrededor, las estrellas parpadeando como promesas lejanas, y me mantuve firme. Porque a veces lo más difícil para un padre es dejar que su hijo aprenda a luchar sus propias batallas. Y en esa silenciosa oscuridad, susurré una oración por ella, para que el fuego que había encendido le enseñara a construir en lugar de quemar. Y que cuando estuviera lista, cuando aprendiera la lección que solo el dolor podía enseñar, regresara a mí, no para salvarla, sino para comprenderla. Pasaban los días sin saber nada de Isla. Me sentaba en el porche por las tardes, viendo cómo el sol se ponía tras las colinas, el columpio proyectaba una larga sombra sobre la hierba seca. Cada vez que oía el zumbido de un motor, sentía una opresión en el pecho, deseando que fuera ella. Pero nunca lo fue. Siempre era el coche de alguien más, la risa de alguien más flotando en el aire del atardecer. El teléfono permanecía en silencio sobre la mesa, sin mensajes ni llamadas. Solo los viejos que no me atreví a borrar. Pensé en ir a ver cómo estaba, pasar por su apartamento para ver si el aviso de desalojo se había cumplido. Pero algo dentro de mí dudó. Quizás fue orgullo, o quizás fue esa vocecita testaruda que le susurró, déjala valerse por sí misma. Había pasado tantos años siendo la red que la atrapó. Ahora, quizás necesitaba sentir el suelo. Quizás esa era la única manera en que aprendería lo que significaba construir una vida sin depender de nadie. Una noche, con el sol ya puesto y la luz del porche zumbando como una luciérnaga cansada, no pude soportarlo más. Tomé mis llaves y conduje hasta su apartamento. El lugar se veía diferente en la oscuridad, más vacío, más triste. Las ventanas estaban oscuras. No se oía ni risa ni música. No había señales de vida. Un camión de mudanzas estaba estacionado desordenadamente en el aparcamiento, con las luces de emergencia parpadeando como una disculpa. Me detuve, con el motor al ralentí, mientras observaba a dos hombres bajar cajas por las escaleras. Cada caja era como un pedazo de su vida que se llevaban. No bajé de la camioneta. Me quedé allí sentada, con las manos apretadas al volante, mirando las sombras que proyectaban sobre el pavimento. Intenté imaginar qué había empacado primero. Las fotos enmarcadas nuestras de la feria estatal, o tal vez los libros que le había regalado a lo largo de los años, cada uno con un mensaje que esperaba que llevara consigo. O tal vez no había empacado nada. Tal vez lo había dejado todo atrás, como si se estuviera deshaciendo de una piel vieja que ya no le servía. La puerta principal se abrió y allí estaba. ¿Isla? Llevaba el pelo recogido en una coleta suelta y los hombros encorvados bajo una sudadera gris descolorida. Sostenía una sola caja en los brazos, algo pequeño, como si apenas contuviera nada. Se movía como un fantasma, sin fuego en sus pasos. Solo el lento y resignado arrastrar de alguien que se había quedado sin caminos por los que correr. No me vio. O tal vez sí fingió no verme. Caminó hacia el camión, le entregó la caja a uno de los de la mudanza y observó cómo la deslizaban en la parte trasera con el resto. Luego se quedó allí, con los brazos cruzados, mirando al suelo como si éste pudiera darle las respuestas que había tenido miedo de preguntarme. Vi cómo se le estremecían los hombros, cómo se le encogía el pecho con sollozos silenciosos. Y en ese momento, quise correr hacia ella, abrazarla y decirle que todo estaría bien. Pero no lo hice. Porque no podía. Había pasado demasiado tiempo intentando protegerla del dolor, demasiado tiempo intentando ser el héroe que ella creía ser. Pero cada vez que la atrapaba, cada vez que suavizaba las asperezas de sus errores, le facilitaba olvidar las consecuencias. Y ahora, mientras la veía allí sola, supe que este era el momento que necesitaba recordar. Había trazado la línea, y ya no podía borrarla, ni siquiera por las lágrimas que la vi contener. Los de la mudanza terminaron, cerrando de golpe la parte trasera del camión con un estruendo metálico que resonó por todo el aparcamiento. Uno de ellos le dijo algo, ¿eh? Algo que no pude oír, y ella asintió sin levantar la vista. Subieron a la cabina y la camioneta arrancó, dejándola allí de pie,
solo con la ropa que llevaba puesta y el dolor de todo lo que había dejado atrás. Pensé que levantaría la vista, que vería mi camioneta estacionada al otro lado del estacionamiento, con las luces apagadas, pero el motor aún zumbando como una promesa silenciosa. Pensé que tal vez correría hacia mí, con los brazos abiertos, dispuesta a salvar la distancia que nos separaba. Pero no lo hizo. Se dio la vuelta y volvió a entrar. La puerta se cerró tras ella con un suave clic, más fuerte que cualquier portazo. Me quedé allí sentada, con las manos temblorosas sobre el volante. Sentía el corazón apretado como si me lo apretaran. Esta era la consecuencia de la que le advertí. No el desalojo. No las cajas. Sino esto, la lenta y dolorosa comprensión de que a veces el mundo no te sostiene cuando caes. Que a veces, incluso quienes más te quieren tienen que dejarte ir. Dejé el motor al ralentí un poco más, y el sordo rugido llenó la cabina con una especie de consuelo que no encontraba en ningún otro lugar. Pensé en todas las veces que la había cargado cuando estaba demasiado cansada para caminar. Todas las veces que la había tomado de la mano mientras se enfrentaba a las cosas que la asustaban. Y ahora, aquí estaba yo, observándola enfrentarse a algo, solo, porque por fin había aprendido que el amor no siempre se trataba de aferrarse. A veces se trataba de dar un paso atrás. La noche se hizo más profunda a mi alrededor, el cielo negro como la tinta y salpicado de estrellas. Recuerdo haberle enseñado sobre las constelaciones cuando era pequeña, cómo se le iluminaban los ojos cuando le señalaba el cinturón de Raya, no la Osa Mayor. Me preguntaba si alzaría la vista esta noche, si vería esas mismas estrellas y pensaría en mí. Me preguntaba si entendería que dejarla ir no significaba que dejaría de amarla. Significaba que la había amado lo suficiente como para dejarla valerse por sí misma, para que aprendiera lo que no podía enseñarle abrazándola demasiado. Puse la camioneta en marcha, las llantas crujieron sobre la grava suelta al alejarme. El complejo de apartamentos se encogió en el espejo retrovisor, el brillo de las luces del porche se atenuó hasta convertirse en meros puntos en la oscuridad. No miré atrás. No podía, porque sabía que si lo hacía, podría dar la vuelta y conducir directo a su puerta. Y no podía hacerlo, no ahora. No cuando la línea que había trazado era lo único que nos impedía repetir la misma historia. Al llegar a casa, estaba en silencio. Me quedé en el porche, envuelto por el aire fresco de la noche. Entré, encendí la lámpara y me senté en la silla junto a la ventana. La misma donde la esperaba a que volviera después del toque de queda, la misma donde me sentaba con ella las noches que no podía dormir. La casa se sentía diferente ahora, más pesada de alguna manera, como si el aire mismo esperara algo que quizá nunca llegara. Pero no estaba enojado. No estaba amargado. Solo estaba cansado. Cansada de intentar mantener su mundo unido cuando el mío se desmoronaba. Cansada de fingir que el amor lo arreglaba todo. Miré el columpio vacío en el jardín, la luz de la luna lo teñía de plata y silencio. Y esperaba que, dondequiera que estuviera, aprendiera a construir algo nuevo de las cenizas que había dejado atrás. Porque por mucho que quisiera atraparla, sabía que esta vez tenía que volar o caer sola. Se sentía extraño volver a la casa y verla desde una perspectiva diferente, una que no estuviera nublada por la risa de Isla ni por los recuerdos de las tareas nocturnas ni por cómo corría, por los pasillos con los brazos abiertos como un avión. Las habitaciones parecían más grandes, más vacías. No me había dado cuenta de cuánto espacio había llenado con solo estar allí. Caminé por la sala, recorriendo con los dedos el respaldo del sofá desgastado, en el que siempre se había acomodado las tardes de domingo perezosas, con un libro abierto y una manta sobre las rodillas. El silencio era agudo, un sonido que me oprimía los oídos hasta el punto de que casi esperé oír su voz al instante, preguntándome qué había para cenar o si había visto sus zapatos. Me detuve junto a la repisa de la chimenea, donde aún reposaba la taza que había hecho en segundo de primaria, agrietada y torcida, con las palabras, mejor papá, borrosas, pero aún legibles. La recogí y la sostuve en mis manos, su peso era más pesado de lo que debía ser. Los recuerdos me invadieron la mente, sus pequeñas manos moldeando la arcilla, la forma en que me sonrió al entregármela como si fuera el regalo más preciado del mundo. La había conservado todos estos años, incluso después del divorcio, incluso después de que ella empezara a adentrarse en un mundo inalcanzable para mí. La volví a colocar sobre la repisa con un cuidado que parecía como despedirme de algo que no sabía que estaba dejando ir.
Entré en la cocina, las viejas tablas del suelo crujían bajo mis pies como una canción gastada. La mesa estaba abarrotada de facturas sin pagar, listas de la compra y periódicos a medio leer. Había descuidado este lugar, dejando que la maleza del jardín creciera y el polvo en los alféizares se acumulara como promesas olvidadas. De alguna manera, me pareció apropiado que la casa reflejara el estado de mi propio corazón, descuidada, abandonada, esperando algo que quizá nunca regresara. Me preparé un café y lo llevé al porche trasero, donde el jardín estaba en un estado de abandono lamentable. Los tomates se habían marchitado en la rama, las rosas se habían marchitado por el peso de tantos días sin riego. Recordé haberlas plantado para Isla, su flor favorita, porque quería embellecer el jardín. Recordé sus carcajadas mientras cavábamos los hoyos juntas, como insistía en regarlas todas las tardes hasta que se lió demasiado con la escuela y los amigos. Pensé en cómo lo seguía haciendo después de que ella dejara de hacerlo, no porque me encantara la jardinería, sino porque quería que tuviera algo que encontrar en casa. Dejé la taza en la barandilla del porche y me arremangué. Mis manos aún recordaban la sensación de la tierra, el tirón de la maleza, la satisfacción de ver algo roto cobrar vida. Hundí los dedos en la tierra, arrancando los tallos quebradizos y las hojas muertas, sintiendo cómo se desmoronaban en mis manos. Era un trabajo que había estado evitando, un trabajo que había dejado para un mañana que nunca llegó. Pero ahora, sentía que era lo único que tenía sentido. No podía arreglar lo que había pasado entre Isla y yo, no podía obligarla a ver al hombre que siempre había intentado ser. Pero podía arreglar este jardín. Podía usar mis manos para hacer que algo volviera a crecer. Trabajé hasta que el sol se puso en el horizonte, y el aire se enfrió a mi alrededor mientras las primeras estrellas despertaban. Arranqué malas hierbas, removí la tierra y planté semillas nuevas, caléndulas, petunias y algunos tomates de finales de verano que aún podrían prosperar si el tiempo acompañaba. El sudor en mi frente era sincero, el dolor de espalda me recordaba que algunas cosas merecían la pena, aunque el resultado no estuviera garantizado. Cuando finalmente me paré y miré el terreno que había cuidado, no parecía gran cosa. Solo tierra oscura removida y algunas plántulas prometedoras. Pero era más de lo que había bebido esa mañana. Fue un comienzo. Tomé la taza y di un sorbo de café frío, con un amargor intenso pero profundo. Me senté en los escalones del porche y dejé que la noche me envolviera. El aire se llenaba con el canto de los grillos y el susurro del viento entre los árboles. Por primera vez en semanas, sentí algo parecido a la paz. Dentro, la casa me esperaba, un lugar tranquilo lleno de recuerdos con los que no sabía qué hacer. Volví a entrar, encendí la lámpara del salón y me acomodé en el viejo sillón reclinable que nos había acomodado a Isla y a mí, incontables veces. Cogí el álbum de fotos de la mesita de noche, el que Resiel me había regalado al separarnos, lleno de fotos de Isla a todas las edades. Lo hojeé lentamente, página a página, mientras las imágenes se desdibujaban en los bordes al borde de las lágrimas. Allí estaba a los 4 años, cubierta de pastel de chocolate. A los 7, sonriendo con un diente faltante. A los 12, con su primer traje de recital. A los 16, frunciendo el ceño a la cámara como si le hubiera arruinado la vida con solo estar allí. Recorrí su rostro en cada uno, sintiendo el peso de todos esos años sobre mí. Cerré el álbum y lo dejé a un lado. El silencio de la casa ya no me pesaba tanto. Era como una decisión que había tomado, dejar de perseguir una versión de Isla que ya no existía. Todavía la amaba. Siempre lo haría. Pero no podía seguir dándole el poder de quebrantarme cada vez que tropezara. Había trazado mi límite, y era hora de mantenerlo, por difícil que fuera. Me recosté en la silla y cerré los ojos. Pensé en el jardín, las semillas en la tierra, la promesa de algo nuevo. Quizás Isla regresaría algún día, dispuesta a verme no como el hombre que podía arreglarlo todo, sino como el padre que le había dado el espacio para crecer. Quizás no lo haría. De cualquier manera, ya no esperaba más que ella decidiera quién debía ser. Estaba en casa otra vez, en una casa que era mía. Y por primera vez, eso me pareció suficiente. Me senté en el porche con un té helado en la mano, observando las luciérnagas parpadear en el jardín donde Isla una vez las persiguió con un tarro de cristal y un grito de alegría. Parecía una eternidad, como si recordara al hijo de otra persona, la risa de otra. El silencio me envolvió como una manta cálida.
Diferente del silencio que me había agobiado después de aquella noche en la ceremonia de premios. Este silencio se sentía merecido. Era como paz. Mi teléfono vibró en la mesa a mi lado, pero no lo alcancé. Había pasado demasiados años dejando que ese sonido me arrastrara a crisis que no me correspondían resolver. No quería saber si esta vez era Isla, o Rachel, o algún otro recordatorio de la vida que se esperaba que arreglara. Bebí un sorbo de té y observé cómo el horizonte se desvanecía en un morado intenso, mientras los últimos rayos de sol se hundían tras las colinas. Todavía amaba a Isla. Eso nunca cambiaría. Pero ya no era su refugio. No era el hombre al que podía entregarle un trofeo de plástico barato y esperar encontrarme sonriendo entre la multitud. Era su padre. Yo era el hombre que le había enseñado a montar en bicicleta, quien la había abrazado cuando lloraba, quien se había quedado despierto hasta tarde cosiendo cintas en sus trajes de baile. Pero también era el hombre que finalmente había aprendido a dejarla llevar su propio peso. No sabía a dónde había ido. Los de la mudanza se habían llevado sus cajas, sus libros, las cositas que había acumulado en el espacio que consideraba suyo. No sabía si había encontrado un nuevo apartamento o si estaba durmiendo en el sofá de una amiga. Esperaba que estuviera bien. Recé para que encontrara su camino, pero ya no podía dejar que su viaje definiera el mío. Una brisa soplaba por el patio, trayendo el aroma a tierra fresca del jardín que había removido ayer. Las caléndulas que había plantado habían empezado a levantar sus cabezas hacia la luz que se desvanecía, tercas y brillantes. Parecía una promesa, algo pequeño y frágil, pero real. Recordé cada vez que Isla me miraba y me veía como un segundo plano, el hombre en las sombras mientras ella era el centro de atención. Había llevado ese papel como un abrigo viejo, cómodo y familiar. Pero ya no. Había trazado el límite. Había aprendido que el amor no se trata de decir siempre que sí. A veces se trata de decir que no y perseverar, incluso cuando todo tu ser quiere correr tras ellos, con los brazos abiertos, prometiendo arreglarlo todo. Vi aparecer las estrellas, una a una, como viejos amigos que regresan a casa. Pensé en Isla allá afuera, en el mundo, cargando con las lecciones que había aprendido, algunas duras, otras demasiado agudas para olvidar. Esperaba que algún día mirara esas estrellas y pensara en mí, en el hombre que siempre había estado ahí, incluso cuando dolía. En el padre que la dejó tropezar para que aprendiera a levantarse. Ya no era el chiste. No era el hombre del café frío al fondo de la ceremonia de premios, sosteniendo una rosa blanca como si fuera lo único que me conectara con ella. Era el padre que conocía su valor, el padre que había construido cercas, jardines y recuerdos que no necesitaban aplausos para contar. Y en esa noche tranquila, con las luciérnagas danzando y las caléndulas alzándose orgullosas, me sentí libre. Libre de la necesidad de ser el héroe, libre de la necesidad de ser quien arregla las cosas, libre del peso de un amor que casi me destroza. Todavía la amaba, siempre la amaría, pero ya no permitía que ese amor me definiera. Tomé otro sorbo de té y me recosté, con el aire fresco de la noche en la piel. No sabía cuándo volvería, ni si lo haría, pero de una cosa estaba seguro. Estaría aquí, con mi camino marcado en la tierra, con el corazón abierto, pero sin sangrar. Y cuando estuviera lista, de verdad lista, estaría aquí no para curarla, sino para darle la bienvenida a casa.